Mi ta kla, ruman, kompletamente kla pa nos bai drenta den e lès di e dia di awe, saká for di e buki di Daniel. For di dje nos ta lesa. Ayer nos tabata tin un introdukshon di e lès. Awe nos ta bai drenta den e lès mes mes. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boysie direktamente for di studionan di Solucion TV, sperando ku e pas i trankilidat ta reina ku bo na unda ku bo ta. I manera kustumber, promé ku nos drenta den dje, nos ta pidi Dios pa bai ku nos den e lès, habri nos mente, Kita tur e stolbonan di e dia fe nos mente i hasi nos sabí i riku den su kosnan. I ora nos kaba na fin di e lès, nos por sali afonan i konta tur otronan ku ta den e nesesidat. E título di e lès di awe ta E imágen di oro. E ta kuminsá ku un pregunta, i e pregunta ta, Kiko probablemente a motivá e rei pa traha e estatua? Ki a drenta den e su mente, ruman? Nos ta hañ'é e ora den Daniel tres, unu te ku shete. E ta bisa, Rei Nabukodonosor a traha un imágen di oro. Lokual su haltura tabata setenta kodo i su hanchura seis kodo, el a lant'é den sabana di Dura, na provinsia di Babilonia. E ora ei rei Nabukodonosor a manda reuní su satrapanan, e ofisialnan i e gobernadónan, e konseheronan, e teseronan, tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur e gobernantenan di e provinsia pa nan bin pa bin na dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta. Awor, awor tin ku. Anto e satrapanan, e ofisialnan i e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan i e magistradonan i tur e gobernantenan di e provinsia a wòrdu reuní pa dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta, i nan a para dilanti di e imágen ku Nabukodonosor a lanta. E ora ei e anunsiadó a proklamá na bos haltu, Na boso e òrdu ta duná, o pueblo, nashon i hendenan di tur idioma, ku na e momentu ku boso tende e zonidu di kachu, fluit, tamborei, arpa, Saltero, doedelbak i tur sorto di muzik, tur sorto di muzik, boso mester tira bosonan kulpa abou i adorá e imágen di oro ku Rei Nabukodonosor a lanta. Mi no sa ki mishi bo eiden, kon bin bo ta eiden, pero e lugá ei Kaminda Nabukodonosor ta sali for di e fonan si bo ta den, rumannan. Babilonia no ta lugá kaminda bo mester ta. Daniel tres seis ta bisa, Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá lo wòrdu tirá mes ora den fòrnu di kandela kayente kayente. Awor, p'esei, asina Tur e pueblonan a tende e zonido di kachu, fluit, tamborein, arpa, saltero, doedelbak i tur sorto di muzik. Tur e pueblonan, nashonnan i e hendenan di tur idioma a tira nan kurpa abou i a adorá e imágen di oro ku rei Nabukodonosor a lanta, ruman. Bo ta den Babilonia, simplemente bo tin hasi lokual ku Rei Nabukodonosor a manda bo hasi. Bo a tende, no? Ku bo ta den mi saki mishi di Babilonia. Ok, pero aktualmente nos tin Éksodo 24 ku 5. Esaki no ta den lès, pero maya di agreg'é aserka. No traha ningun imágen grabá pa bo mes. Ni nada semehansia ta loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awanan bou di tera. No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami, ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalurs, kende ta bishitá e inikidat di tatanan riba e yunan, riba e di tres e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi. Ma, tin bia nos ta resa e tèkstnan aki, pero nos no ta para ketu. Bo para ketu riba e tèkstnan aki, e ta bisa bo, No adorá nan. Mi ta un Dios yalurs i e piká ta trese, e kòk ta trese piká riba hendenan inosente, ruman. Wak, si bo ta den un iglesia, si bo ta mira imágennan ku Dios ta bisa pa no traha, por ehèmpel, di, di Pedro, nan lama e San Pedro, di Juan, di Maria, di Dios, no, Dios no, Dios no, Dios no, no mira Dios, di Hesus, den e iglesia ei. Si bo ta riba ta kore outo kant kaya banda di a bisa banda di Tele Kòrsou ne bo mira imágennan kant kaya. Bo ta na Santa Maria na plenchinan ku tin imágen. Wak! Éksodo 2:5 ta bisa bo no adorá nan, ruman. E ta kla i raspá, No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami ta un Dios yalurs. Bo no ta odia Dios, tòg? Bo ta ferwagt kosnan di Dios, tòg? Ora e bisa bo pa no adorá nan, simplemente bo no tin ku adorá nan. Pasobra mañan, un ehèmpel, E piká ta ta bai te den di dos di tres generashon. Imaginá bo ora bo yu, bo ñetu nase mañan ku un malesa, un kanser, e ta bisa bo e piká ta bai te den di dos di tres generashon. Abo ku a sinta den e iglesia a adorá. E imágennan ta bisa no adorá nan. Kon bo ta sinti bo ku ora un mucha inosente haña un piká ku abo òf esun ku a hasi el? E no ta kla aki nan ta bisa no adorá nan, pasobra e piká ta bai te di dos te di tres generashon. Pensa bon kiko ta lokual ku nos ta hasi bo. Ora bo hasi kosnan aki, bo ta menospresiá e Dios, rumannan. No tin otro manera. Tin biaha tin yamada pa hasi orashonnan pa pas, pa kambia kurso di sierto kosnan. Kontrolá bon kiko nos ta bezig kuné. Pasobra den Proverbionan dieskuater dos, diesdos ta bisa bo, Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, ma su fin ta kaminda di morto. Tèkstnan fefelu, pero nan tin ku wòrdu bisá. Ta bolbe bisa. Mi ta kere toka un parti aki tambe di Daniel 3:5. 3:5 nos kabe resa aworati. E ta bisa ku na momento ku boso tende e zonido di kachu, fluit, tamborein, wak tamborein no ta lokual ku a bira aktualmente un drum set. E tamborei a keda, pero nan a hasié mas moderno, el a bira un drum set. Fluit, tamborei, arpa, saltero, doedelbak, wak tur e instrumentnan aki a wòrdu usá, tende mi bon, na Babilonia huntu ku Nabukodonosor. Wak aki den nan no, mi no ta mira e instrumentnan ningun kaminda usá den iglesia. Un ta mi palabra, pero scrolle busk'é den bo Beibel, ningun kaminda e instrument no wòrdu usá den iglesia. Anto e ta sigui bisa tambe tur sorto di muzik, tur sorto di muzik ta, tur sorto tòg, esei a wòrdu usá pa Nabucodonosor. Den Babilonia, tumba, merengue, bachata, hasta tambú i te hasta ranchera. Ta bon, nos ta bon konosí den e kos, nos ta toke hasta den iglesia awor. E kon nan e wòrdu usá? Nabucodonosor usa nan. Ok. Wak, para ke tu bon scroll, scruja bo Bijbel pa bo sa kiko e ta bisa bo, ruman. Bo e parti ei ta parti ku mi mes a agredi aserka, e no ta den e les. O, laga nos ban sigui ku e parti dje les. Mas o ménos 20 aña lo por a transkurí entre e soño i e konstrukshon di e estatua. Ongeveer 20 aña a pasa, sinembargo, ta parse ku e rei ya no por a lubidá e soño i e echo ku Babilonia ta kondená pa wòrdu remplasá, kabes oro, di otro podernan. No satisfecho di ta solamente e kabes di oro, esei Nabucodonosor no ta satisfecho di ta e rei ke wòrdu representá dor di un imágen kompleto di oro pa asina komuniká su suidadanonan ku su reino lo dura dor di henter historia. Wak, el a mira e piedra den e soño di Daniel a bin a dal e imágen i e Reino di Dios a bini pa semper i semper. Wak, ki falta e gai aki anto? E no ta hasi lokual ku e Dios di Daniel a bis'é. Oke, ban sigui ruman. E aktitut aki ta orguyo, ta trese na memoria e konstrukshon di e toren di Babel, ku den nan arogansia a trata di desafiá Dios mes. Akinan Nabukodonosor ta mustra ku e mes Ku e no ta ménos arogante. El a logra hopi komo gobernante di Babilonia, i e no por a biba ku e idea ku su reino eventualmente lo pasa. Asina, den e esfuerso pa su propio eksaltá, el a konstruí un imágen pa evoká su poder i dor di esei Balotá e lealtat di su suidadanonan. Wak tin bia ta mihó bo ta bisa mihó mihó Nabucodonosor no a sai soño anto. Por ta ke no a sai soño nan lo no a hasi koy anto. Ta mi pensamentu ta. Ora kos common common anto nos ta sigui riba dje. Aunke no ta kla Ku sea e imágen ta intenshoná pa representá e rei òf e deidat, nos mester tene na kuenta ku den antigwedat e lianan di separá separando polítiko for di religion hopi bia ta nubia. Si nan ta eksistí mes, nos mester kòrda tambe ku Nabukodonosor a haña Dos e oportunidat pa sera konosí ku e berdadero Dios. Promé, el a tèst e hóbennan i a haña nan ten dies biaha mihó, dies biaha mas sabí ku e otro sabionan di Babilonia. E ora ei, despues ku tur e otro ekspertonan a faya na e korte di su soño, Daniel a reportá na dje E pensamentunan di su mente, e soño i su interpretashon. Finalmente e rei a rekonosé su superioridat di e Dios di Daniel, pero supuestamente e lès di e teologia previo ei no a prevení Nabucodonosor di bai bèk na e idolatria. Dikon anto? Dikon? Mayoria biaha orguyo, ruman. Ser humano pecaminoso ta resistí na rekonosé e echo ku nan logronan material i intelectual ta banidat i ta kondená na desparsé, rumannan. E konai ta kos mundano. Nan ta keda persistí, keda wanta riba e konai. Tin biaha nos lo por ta aktua manera Nabucodonosor, asina ku nos paga demasiado atenshon na nos logronan, nos lo por lubidá kon signifikante nan por ta den kara di eternidat. Ora bo pone kosnan di mundu den bo bida pa eternidat, kon nan no tin balor. Awor, kon nos por siña pa no kai asta den maneranan sutil den e mesun trampa ku Nabukodosor a hasi? Danki, ruman. Esei tabata e lès un tiki pittig awe, pero mañana nos ta sigui. Mañana nos ta sigui ku un otro lès. Mi ta gradesí bo di a soportá mi, mi tin ku bisa ku a bai huntu ku mi den e lès. Rumannan, awor ku nos a haña e lès, ta pidi bo pa no tum'é pa bo so, no ser egoista. Sali e fonan i repartié na tur esnan ku ta den nesesidat. Si bo no pasié ku ta shèr bo ta shèr e, no keda sin hasié, rumannan. So esun ku no hañ'é ku abo si sa e dje, e sanger di dje ta keda riba nos ku nos no hasiel e. Nos tin un yamada pa nos prepará e pueblo pa su segundo benida di Kristu Hesus. E teksto di mañan ta. E yamada pa adorashon. Interesantísimo. Tur lokual ta sigui ta interesante. Mira pa bo keda di chun, ruman. Te mañan ku Dios su poder.